Hinorhon ni orbuk na haruar sian pusuk Dolok Sinabung di ari Selasa tanggal 2 na salpu, pola do sampe opat kecamatan diluati na mamontar ala ditutupi orbuk. Na opat kecamatan i tardok ma disi Kecamatan Tiganderket, Kecamatan Payung, Kecamatan Kuta Buluh dohot Kecamatan Tiga Binanga. Ndang holan dalan onan dohot parhutaan na mamontar ala ni orbuk sian Dolok Sinabung, alai dohot suansuanan na di porlak sega hinorhon ni orbuk i. Angka suansuanan na sega tardok ma disi salak, jagung, lasiak, ingkau dohot suansuanan na asing. Pandok ni Amang Mate Sapurba, Kapala Dinas Pertanian dan Peternakan Karo, na di ari Kamis tanggal 4 na salpu, pola do sahat 3.045 hektar porlak sega ditutupi orbuk i. Alai gumodang do porlak na sega di Kecamatan Tiganderket dan Kecamatan Payung. Harugian ni angka pangula di saluhut luat na hona orbuk sahat do hira 29 miliar. Kemarin setelah terjadi dampak erupsi Sinabung, kita kemarin langsung ke lapangan, kita mendata. Jadi ada empat kecamatan yang terdampak, yaitu Kecamatan Tiga Binanga, Tiganderket, Kuta Buluh, dan Payung. Semua hampir jenis tanaman ada yang terdampak, tapi kemarin yang kami lihat itu paling banyak itu misalnya cabai, kopi, apa namanya, jeruk, dan ada juga tomat beberapa, dan hampir semua yang terdampak. Tapi kita yang terbesar, dan salak satu lagi itu sangat banyak sekali yang terkena dampak. Kecamatan ini kita sudah hitung itu sebesar 29 miliar lebih. Ala ni i dipangido pamarenta do tu saluhut masyarakat asa marsiurupan laho paias orbuk di luatna be. Paneang sitaonon ni masyarakat dipangidohon pamarenta do pangurupion sian propinsi dohot sian pamarenta pusat, asa anggiat boi mangurupi angka pangula na hona orbuk di luat i. Sian Tano Karo, Tim Toba TV mambaritahon.